Berarti tuh dikasih gemuk dulu Mas ya? Mm-mm. Semua yang bergesekan itu minimal dikasih pelumas atau pelicin. Tapi kalau misalkan yang ini Mas, yang slider ini dia memang aslinya warnanya ini Kalau untuk coklat atau memang kalau yang itu hitam dia? untuk warna sebenarnya nggak terlalu pengaruh ya, karena kan yang penting isinya fungsinya tuh yang untuk mencegah bantalan aja dari gesekan. Ya. Udah pada retak. Udah pada retak ya guys. Waktunya diganti. Waktunya diganti dengan yang baru. Masih belum ada keretakan, masih baru. Mau dibersihin sekarang atau gimana Mas? Cara nyopotnya gimana? Apanya? Ini. Nyopot apanya?
Yang Mas pegang apa? Fambel. Ah, Ya udah copotinnya dulu. enggak, kalau untuk pembersihan sih ya enggak terlalu lama. Soalnya kan baru jeda berapa lama doang. Dicari kuncinya dulu yang cocok. Ya Mas ya? Ayo, bocah-bocah, nak ala berdua. Sedotannya kagak ada Mas Dimas. Oh, nyempil. Atas rek. Sektor. Cuk semprotannya Mas ya?